for the Media Institute of Southern Africa. Obatsani Nkhani ndine sibongirezi yambo poyamba mitu yake. Manepo likufuna kuti boma likhazikitse komiti yapadera yothandiza kuthetsa mavuto omwe anthu achikulira okumana nawo mdziko lino. Bungwe la MCTU lakhumudwa ndi zomwe wachita President Chakwera kuvomeza bill la anthu ogwira ntchito kukhala m'mulo. Mwambo wopereka ukulu kwa Bishop George Tambala kukhala Bishop wa Diocese ya Lilongwe udzachitika pa 27 November chaka chino. Mzamaso timu ya Silver Strikers yagonjetsa timu ya Kwendeni Hammers kuti ipambane chikho cha FDH Bank. Tindizi komanso zambiri. Bungwe la mvula zakale Malawi Network of Older Persons Organizations Manepo lufuna kuti boma likhazikitse komiti yapadera yothandiza kuthetsa mavuto omwe anthu achikulire akumana nawo mdziko lino. Woyendetsa ntchito za bungwe ili Andrew Kavala wati pakadali pano mdziko lino mulibe ndondomeko zothandiza kuthetsadi mavuto monga nkhanza ndi kuphedwa kwa achikulire mdziko lino powaganizira kuti ndafiti. Wilson Henry walemba zambiri. Mkulu wa bungwe loona za anthu achikulire la Association of Older Persons in Malawi Andrew Kavala ati boma likuyenera kudzipereka kwathunthu popereka chisamaliro kwa anthu achikulire mdziko muno. Kavala anati mwachitsanzo boma likhazikitse komiti yapadera yomwe idziona mavuto omwe anthu achikulire akumana nawo komanso kukhazikitsa ndondomeko zokhwima zolimbana ndi mavutowa. Iwo anapereka chitsanzo cha anthu okalamba 20 omwe anaphedwa mdziko muno chaka chatha ponena kuti ndi chitsimikizo chachikulu kuti anthuwa satetezedwa mokwanira. Iwo amayankhula izi ku mchinjirero pamwambo wokumbukira anthu Iwo amayankhula izi ku mchinjirero pamwambo wokumbukira ana kubala posangalala limodzi ndi anthu achikulire komanso amayi amasiye omwe umatsogozeredwa ndi mkazi wa mtsogoleri wa dziko lino Mayi Monica Chakwera. Mawu awo Mayi Chakwera anadzudzula kotheratu mchitidwe ozunza anthu achikulire ndipo apempha magulu okhudzidwa kuti agwirane manja pothana ndi mchitidwewu. Mayi Chakwera anati iwo ndi odzipereka pa ntchito yotukula miyoyo ya anthu okalamba komanso kuonetsetsa kuti anthuwa akukhala mwabata ndi mtendere. Poyankhula kumayambiriro wotsogolera bungwe la amayi amasiye la Malawi Widows Association Andrina Nchera anati amayi amasiye mdziko muno akupitirira kumana ndi mavuto ngakhale kuti magulu okhudzidwa akuyesetsa kuthana ndi mavutowa. Pakadali pano dziko la Malawi lili ndi anthu achikulire pafupi 1 million omwe ndi oyambira zaka 60 kumakwera. Kuchokera kuno kumchinji m'malo mwa Zodiak ndine Wilson Henry. Ndipo dakali pankhani ngati yomwe mkazi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino amene chilima wati kuchuka kwa chiwerengero cha anthu mdziko lino kubweretsa mavuto osiyanasiyana kuphatikizapo omasiye. Iwo amayankhula ku Lilongwe mudzi mwa Ndodani kwati Kabudula komwe kuli bungwe lawo la Children First lomwe amakondwera nawo tsiku la anakubala ndi ana amasiye. Tindipoti lomwe alemba Western Kuta. Polankhula atachezera ana mudzi mwa Ndodani ku Lilongwe, mkazi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino amene Chilima walimbikitsa Malawi kuti ayambe kuchepetsa kubereka ana. Achilima omwenso anathandiza ndi katundu osiyanasiyana ngati mbali imodzi yokondwererana kubala ati izi zingathandize kuchepetsa kukwera kwa chiwerengero cha anthu mdziko muno. Zomwe amene ndi mphunzitsi amene amasamala ana 95 pasale yake ya uphunzitsi komanso amadalira chithandizo chokera kwa anthu osiyanasiyana. Ndinaona kuti ineyo ndi udindo wanga ngati munthu wa dziko muno kuti ndi adziwitsa Amalawi anzanga kuti kunjaku kuli munthu amene akupanga zazikulu. Tiye ndimthokoze, tiye ndimlimbikitse komanso tinthandize mmene tingathere kuti ntchito yomwe akugwirayi ipite patali. Wake wa malo osungira nawo yomwe ndi mphunzitsi ku sukulu ina ya primary Temwanani Chilenga wati cholinga chake ndi kuthandiza ana amasiye koma vuto ndi kuchepekedwa pachuma. Anthuwa ndovutika ndi azingopezeka kuti azingobereka ana akudziwa kuti sangakwanise kuwasamalira
pamene popo ndicholondola kwambiri yakuyenekera kuti aziganiza kuti kodi ndikabereka mwana ndinsamalira bwanji, koma popeza amene akusamalika kunoko ndi amasiye amene wawo akuyenekera kuti asamalike ndithu, koma ana amene ndiovutika koma makolo awo alipo akuyenekera asiye kubereka. Mmodzi mwa ana awo Angelina Kondwerani anati ndi okondwa popeza anali ndi mwayi wolandira chikondi cha mayi kuchokera kwa achilima. Chisangala changa choposa kwambiri chifukwa lero ndikuja samoposa ndikuona sakuti anthu aphasa mbuzi kulisa nkoko kulisa zakumomo maungati mmene tingamwere lokulusangala kwambiri tusangala. Malo osungira anawa ku Ndodani amasamalira ana amasiye aulumali komanso ovutika m'njira zosiyanasiyana omwe anyamata alipo 55 ndipo asungwana 40. Malo mwa Zodiak ndine Western Guta. Bungwe lona za anthu ogwira ntchito la Malawi Congress of Trade Unions ladala kumudwa ndi zomwe achita President Chakwera kuvomereza bilu ya anthu ogwira ntchito kukhala lamulo. Mtsogoleri wa bungwe la Charles Kumchenga wauza Zodiak kuti iwo achita zokambirana zomwe cholinga chake ndifuna kugwirizana zoti achite pomwe mtsogoleriyu wasayinira biluyi. Zina zomwe zili mbiluyi ndi zomwe zikusangalatsa anthu maka mabungwe omenyera ufulu wa anthu apa ntchito. Ndizoona kuti nyumba ya malamulo inapereka kwa president mabilu amenewa kuti ngati kungakomere ayikepo chidindo chawo ndi iwowo ndithu avomereza mabilu amenewa. Bilu imodzi yoona za anthu apa ntchito Labor Relations Bill imene inadzetsanso mkwiyo pakati pa anthu ndi imodzi mwa mabilu amene awasayinira. Amene zimene anthu akhala kudandaula zinawunikiridwa asanasayinire bilu imeneyi. Menezi mwina ndingopempha kuti mwafunse ku nduna waona za ntchito chifukwa ndikumene kuli ngati zimati technical ndikumene amaona ndithu zamkati mwene mwa ilimene mogwirizana ndi zathu aunduna za malamulo. Lezine ndikuzopempha kuti mwafunse kufotokozereni kuti zimene zinalipo zinayenda bwanji. Mwina pakati pano patete ngokamba Nkhani yone kuti nyumba ya malamulo anapereka mabilu amenewa kwa president kuti ngati kungakomere iwo asayinire. Ndikhoza kutsimikiza pakati pano kuti mabilu amene wa president ndithu avomereza asayina. Mneneri wa mtsogoleri wa dziko na Anthony Kasonda komabe sanene ngati zomwe anthuwa amatsutsana nazo azikonza mu biluyi. Chionetsero cha luso la sayansi chakuphunzira msukulu zosiyanasiyana chiyamba la Mulungu pomwe sukulu 43 zitengera umbali kuonetsa luso losiyanasiyana la sayansi mboma Kasungu. Wachiwiri kwa mphunzitsi wamkulu wa sukulu ya Kamuzu Academy omwe anachititsa chionetsero cha Hawkins Kondwe ati mponda chimera wa chionetserochi ukhala chiwiri pomwe sukulu zomwe zichite bwino zilandire mphoto. Padali pano bungwe loona za milingo la Malawi Bureau Standards lapeka ndalama zokwana 7.5 million kwacha zothandizira chionetserochi. Na mkubwa ndi zambiri. Zionetsero za luso la sayansi zokuza ophunzira msukulu za sekondari m'dziko muno amazikonza chaka ndi chaka ngati njira imodzi yofuna kubweretsa pamodzi ophunzira msukulu zosiyanasiyana kuti aonetsere luso la sayansi lomwe amaphunzira msukulu zawo. Sukulu ya Kamuzu Academy ku Kasungu yakhala ikuchititsa zionetserozi kwa zaka 10 zapitazi mogwirizana ndi bungwe lolimbikitsa luso la sayansi m'dziko muno la National Commission for Science and Technology. Wachiwiri kwa mphunzitsi wamkulu pa sukulu ya Kamuzu Academy ya Hawkins Kondwe auza Zodiak kuti sukulu zokwana 43 ndi uzitengera umbali pa chionetsero cha luso la makono la sayansi chomwe chiyambe la Mulungu. Kuzama science fair timasula ana amene ali ma young scientists kuti akhoza kukhala ndi ma aspirations ndi kupanga zinthu zoti zikhoza kuthandiza osati dziko la Malawi lokha koma dziko lonse lapansi. So science fair ndi chinthu chomwe chimaonesa ukadaulo pakati pa ana athu ang'ono kuti akhoza kuchita zazikulu. Ndipo ngati mbali imodzi yofuna kuthandiza zokonzekera zokhudza chionetserochi bungwe loona za milingo la Malawi Bureau of Standards lapereka ndalama zokwana 7.5 million kwacha ku komiti yomwe ikuyendetsa chionetserochi. Woyendetsa ntchito ku bungweli mchigawo chapakati Richard Kubwalo akuza Zodiak kuti bungweli lathandiza chionetserochi ndi ndalama pozindikira kuti ndi bwalo lomwe limabweretsa pamodzi ophunzira osiyanasiyana omwe akhoza kudzathandiza chitukuko cha dziko lino ataphunzira mokwanira luso la sayansi. Tikhulupirira kuti chikhala chilimbikitso kuti science, technology and innovation zikhale ndi gawo lalikulu la masukulu ndi maphunziro amene akupanga ana mu Sunday school. Malo mwa Zodiak kuno Kasungu ndine Nowo Nkubwi.
nthambi yofufuza madandaula anthu okudza momwe apolisi agwira ntchito Independent Police Complaints Commission yati kulephera kupita patsogolo ndi ntchito yofufuza matsopano nkhani yokudza amaya kwa Msundwe omwe amati apolisi anagwirira kamba kosowa kwa ndalama. Commissioner wa nthambi Christopher Tukula wapempha boma kuti ithandize nthambi ndi ndalama zokwanira zofufuzira nkhaniyi kuti mathero ake aoneke msanga. Mabungwe a Women Lawyers Association komanso Malawi Human Rights Commission akhala kufunsa nthambiyo kuti ifufuze msanga za nkhaniyi. Latoya Kadamanja walemba ripoti. Commissioner Christopher Tukula wa nthambi yochita kafukufuku ya Independent Complaints Commission ICC akudandaula zakuchepa kwa zowayenereza kuchita kafukufukuyi. Koma Tukula ati pakadali pano nthambi ikuphunzitsa anthu ochita kafukufuku kuti achite kafukufukuyi pomwenso apempha boma kuti lithandize nthambiyi. Mtsogoleri wa bungwe la Women Lawyers Association of Malawi a Immaculate Maluza wati magulu osiyanasiyana kufuna kuti kafukufukuyi afike kumapeto. Kafukufukuwo anayamba ripoti ituluka yonetsa zimene zinapangika kumasangana panga zosayenerazo agwidwaso ndi malamulo agwira ntchito. Mneneri wa bungwe la Malawi Human Rights Commission Aketi Kujaliwa wati kafukufuku wa chilungamo ndi yemwe anthuwa akuyembekezera. Kafukufuku watsopano kudza nkhani ya amayi akwa Msundwe omwe anawagwiririra anadza lipoti lina litasonyeza kuti amayiwa sanawachitire chipongwechi. Amayi 13 ndi omwe amati anawagwiririra mchaka cha 2019 kutsatira kuphedwa kwa apolisi wina. Mona nkhani pano pa Zodiak tipitizenso kupatsani mitu yake. Manepo likufuna kuti boma likhazikitse komiti yapadera yothandiza kuthetsa mavuto omwe anthu achikulira akumana nawo mdziko muno. Bungwe la MCTU lati lakhumudwa ndi zomwe wachita President Chakwera kuvomeza bilu ya anthu ogwira ntchito kukhala mulo. Mwambo wokondwerera kusankhidwa kwa Bishop George Tambala kwa Bishop wa Diocese ya Lilongwe udzachitika pa 27 November chaka chino. Mzamasewero timu ya Silver Strikers yagonjetsa timu ya Kweneni Hammers kuti ipambane chikho cha FDH Bank. Wayendetsa ntchito za Diocese ya Lilongwe mu mpingo wa Katolika Monsignor Patrick Tawali wati mwambo wopeka ukulu kwa Bishop George Tambala kukhala Archbishop wa Diocese udzachitika pa 27 November chaka chino. Padali pano President Lazarus Chakwera wafunira zabwino Bishop Tambala kamba kumsankha Archbishop. Boma lati lili ndi chikhulupiriro kuti dziko lino limbikitsa ubale wake ndi mayiko ena kudzera m'maulendo a President Chakwera masiku akubwerawa. Pa msonkhano wa Nkhani omwe zinachititsa ndi nduna zitatu a Gospel Kazako, Anase Tembo, a Sosten Gwengwe zadziwika kuti mtsogoleriyu akhala nawo pa misonkhano ikuluikulu pa ulendo uwu. Tsopano ndipo nkhani za masewero. Timu ya Silver Strikers yakhala yoyamba kutenga ukatswiri chikho cha FDH Bank pamene yagonjetsa timu ya Kweneni Hammers ndi zigoli ziwiri kwa du. Umu munali mu ndime tsiri za mpikisano pa bola la bingo ku Lilongwe lachisanu. Chikhochi chabwera ku timu ya Silver patadutsa sabata imodzi itasemphana ndi ukatswiri wa ligi ya TNM Sambanda andi Zambiri. Tikateso tatsiza nkhani zathu matisanasiyana itoneso mitu yake. Manepo ikufuna kuti boma likhazikitse komiti yapadera yothandiza kuthetsa mavuto omwe anthu achikulira akumana nawo mdziko lino. Bungwe la MCTU lati lakhumudwa ndi zomwe wachita President Chakwera kuvomeza bilu ya anthu ogwira ntchito kukhala mulo. Mwambo wokondwerera kusankhidwa kwa Bishop George Tambala kukhala Bishop wa Diocese ya Lilongwe udzachitika pa 27 November chaka chino. Ndipo msapasero timu ya Silver Strikers yagonjetsa timu ya Kweneni Hammers kuti ipambane chikho cha FDH Bank. Onani zambiri pa tsamba lathu zodiacmalai.com. Ndine Sibongerezi Yambo zikomo pokhala nafe.